Қазіргі таңда энергия өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Біз оның шексіз емес екенін есте сақтауымыз керек. Әлемді өзіміз және болашақ ұрпақтарға жақсы орынға айналдыру үшін энергияны үнемдейік. Электроэнергия стала неотъемлемой частью нашей жизни, но мы должны помнить, что она не бесконечна. Давайте беречь ее, чтобы сделать этот мир лучше для нас самих и для будущих поколений. Let's save electricity for make our planet the cleaner and a healthier place for everyone in the world.